ثُمَّ يَتَسَاءَلُونَ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً سَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا لِلطَّاغِينَ مَآبًا لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا جَزَاءً وِفَاقًا إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ تقينا مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماء الأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون من خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
ذَلِكَ الْيَوْمُ الْحَقُّ فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ مَآبًا إِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردون في الحافرة أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ إِذَا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة فإن الجحيم هي المأوى وأما من
khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawunaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha kama ubainahum tarahum ruk'an sujada yamtakuna fadla minallahi wa ridwana alaya. Alhamdulillah, puji dan syukur kita limpahkan kehadirat Allah yang Maha Ghafur, Zat Allah yang Maha Mengatur, Zat Allah yang Maha Mengetahui setiap keinginan, harapan, dan cita-cita hambanya. Dan Zat Allah pula yang Maha Tahu cara terbaik menggapai setiap keinginan, harapan, dan cita-cita hambanya. Dialah Allah yang melapangkan hati yang sempit. Dialah Allah yang memudahkan urusan yang rumit. Dan dialah pula Allah yang pasti memberikan jalan kesembuhan dari siapapun yang sedang diuji dengan sakit. Dengan hidayahnya, Allah mudahkan kita ibadah termasuk menuntut ilmu. Dengan kasih sayangnya, Allah cukupkan rizki kita termasuk rizki anak cucu keturunan kita kelak. Dan dengan inayahnya, Allah mampukan kita menghadapi masa-masa yang berat, menghadapi masa-masa yang sulit, dan pasti Allah senantiasa memberikan jalan keluar terbaik dari setiap masalah yang kita hadapi. Salawat teriring salam senantiasa tercurah terlimpah kepada uswah hasanah kita, suri tauladan kita, satu-satunya Nabi yang kelak berpotensi menolong dan memberikan syafaat kepada kita. Dialah Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kami muliakan, kami hormati ketua yayasan dan keluarga besarnya. Yang sama-sama kami muliakan, kami hormati teman-teman, rekan-rekan, para guru, staf TU dan seluruh keluarga besar Abata. Alhamdulillah di bulan Rabiul Awal ini kita diperkenankan bisa bersilaturahmi, dan silaturahmi ini tidak kebetulan. Meskipun jadi jadwalnya diatur oleh panitia, tapi ketetapan pertemuan ini sudah ada qada dan qadar dari Allah Subhanahu wa taala di Lauhil Mahfudz yang sudah tercatat. Teman-teman, satu hal yang menarik dalam hidup kita adalah ketika kita bisa menjadi inspirasi bagi orang lain. Ketika kita bisa menjadi jalan ilmu bagi sebanyak mungkin hamba-hamba Allah. Kalau teman-teman di sini ada yang mengajarkan Fatihah kepada anak, dan anak itu belajar Fatihahnya dari kita, berarti sepanjang hayatnya anak ini akan membacakan Fatihah yang gurunya adalah kita. Bisa dibayangkan berapa juta Fatihah yang dibacakan oleh anak-anak saat sholat, dan kita mendapatkan pahalanya. Kita mungkin tidak punya harta berlimpah, tapi pada saat dihisab di hadapan Allah, ada banyak santri, ada banyak siswa, ada banyak anak yang taat kepada orang tua, taat kepada Allahnya melalui ilmu yang disampaikan oleh teman-teman di bangku sekolah. Di antara kita mungkin ada yang mengajarkan matematika, dan mereka berhasil menjadi pengusaha kaya raya dan dermawan. Banyak orang yang ditolong dengan kedermawannya. Boleh jadi bukan harta kita yang menolong mereka, tapi ilmu kita yang menghantarkan mereka menjadi orang sukses. Boleh jadi pahala sedekah orang kaya ini sampai kepada gurunya yang melatih dan mengajarkan matematikanya.
Harapan seperti inilah yang menguatkan agar belajar kita menyenangkan, agar ngajar kita menyenangkan. Bagaimana supaya setiap episode yang kita dapatkan, yang kita lalui menyenangkan hati? Pertama, yakini bahwa takdir mengajar itu aslinya adalah ketetapan Allah. Walaupun kita tahu cita-citanya aslinya di sini ingin jadi orang kaya semuanya. Betul, begitu kan? Iya, ingin jadi sukses semuanya. Ingin jadi pengusaha. Karena ternyata cita-cita itu disesuaikan dengan usia. Waktu kecil kalau kita ditanya cita-cita, langsung spontanitas. Ingin jadi presiden. Ingin jadi jenderal, ingin jadi pengusaha. Ada di sini nama, maaf, ada Tuti? Tidak ada? Kalau tidak ada, saya ambil contoh. Seorang guru bertanya kepada anak muridnya, Neng, kamu cita-citanya ingin jadi apa? Si Tuti ini menjawab, saya ingin menjadi seorang perempuan yang hebat, perempuan yang sukses, menjadi pengusaha muda, punya kapal pesiar, rumah mewah, mobil bagus, dan sebagainya. Hebat kamu nak, mudah-mudahan cita-citamu tercapai. Di sampingnya ada temannya laki-laki, si Budi. Budi, kamu cita-citanya ingin jadi apa? Ingin jadi suami Tuti. Berarti kan kalau jadi suaminya, jadi dia ikut sukses kan? Tidak usah berpikir-pikir. Kenapa sih kalau istrinya sukses, berarti suaminya ikut nebeng kaya. Tapi yakinlah cita-cita seperti itu susah terwujud. Kenapa? Karena dia tidak mau bersusah payah. Nah, naik lagi ke SD, pasti beda lagi cita-citanya. Masuk lagi ke SMP, beda lagi cita-citanya. Makin dewasa, setelah kuliah, yang penting halal. Tuh, kan udah mulai nurun. Setelah kuliah beres, selesai cari pekerjaan, yang penting dapat pekerjaan yang halal. Makin rasional, cita-cita kita makin rasional. Makin rasional, maka kita pun makin mengukur diri. Bukan tidak boleh kita bercita-cita tinggi, tapi kita juga sudah mulai menggunakan akal pikiran untuk mencapai cita-cita kita. Maka pada saat teman-teman berada di satu posisi, apapun, nikmati posisi itu. Syukuri posisi itu. Karena ketika kita menikmati, mensyukuri, kita akan bahagia berada di posisi itu. Kalau sudah bahagia, maka auranya menjadikan baik. Teman-teman ngajar bahagia, itu anak-anak muridnya juga bahagia. Tapi teman-teman ngajarnya pikirannya suntuk, stres, banyak masalah, itu auranya juga terbagi. Kenapa? Karena kita itu punya energi, energi positif ataupun energi negatif. Maka teman-teman sekalian, bagaimana kita bisa menjadi tutor yang baik, guru yang diteladani, guru yang disukai, guru yang digugu dan ditiru. Karena meskipun kita tidak ngajar, kita dituntut untuk menjadi guru bagi anak-anak kita. Saya ditakdirkan banyak santri, tapi kesulitan mendidik anak sendiri. Kenapa? Kalau ke santri kita punya kemampuan manajemen emosi. Kalau ke anak orang lain, kita punya kemampuan manajemen sabar. Kita tahu bagaimana bertutur kata. Tapi ketika mendidik anak sendiri, manajemen emosi itu tidak dipakai. Makanya rata-rata kita dihargai oleh murid, tapi tidak oleh anak. Kenapa? Saat kita belajar dengan anak, kita tidak punya kontrol terhadap pikiran, ucapan, tindakan. Belum apa-apa aja udah melotot kita. Ayo cepet. Serem kita kalau ke anak sendiri kayak monster. Tapi kalau ke anak orang lain, dari awal kita sudah di-manage. Makanya kenapa? Ilmu yang didapatkan oleh anak-anak kita lebih membekas dari guru-gurunya. Dibandingkan dari ayah bundanya. Walaupun ayah bundanya guru hebat. Kenapa? Karena dia mendapatkan ilmu dari gurunya dan gurunya itu memposisikan diri sebagai guru. Ketika kita di hadapan anak, kita tidak memposisikan sebagai guru. Tapi memposisikan sebagai orang tua. Sebagai orang yang powerful. Punya kekuasaan membentak, punya kekuasaan menekan,
punya kekuasaan untuk mengepres anak itu. Sehingga dampaknya apa? Dampaknya ketika kita mengajarkan kepada anak-anak kita, cenderung anak-anak stres. Oleh karenanya, berarti kita perlu manajemen diri, bagaimana kita memperlakukan itu sama. Maka ada satu yang pertama adalah teladani Rasulullah. Teman-teman mungkin pernah mendengar kalimat Rasulullah, hadis bunyinya begini, innama bu'istu liutammi makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Atau dalam surat Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada dalam diri Rasulullah uswah, suri tauladan, hasanah yang baik. Apa sih akhlak itu? Bedakan. Dalam tradisi bahasa kita mengenal tiga hal yang berkaitan dengan etika, yang berkaitan dengan kebiasaan. Pertama ada karakter. Yang kedua ada etika. Yang ketiga ada akhlak. Karakter, etika, akhlak ternyata beda-beda. Tidak ada kesamaan. Karakter bisa dibangun oleh lingkungan. Maka meskipun lingkungan itu tidak mengenal Allah, karakternya kuat, maka dia bisa membangun pribadi-pribadi dengan karakter yang hebat. Karakter apa sih? Kumpulan-kumpulan kebiasaan kecil. Karakternya baik, kebiasaannya baik, karakternya baik. Kebiasaannya buruk, maka karakternya buruk. Lihat Jepang. Karakternya kuat, disiplin, etos kerjanya bagus. Dia sangat hebat dengan karakter yang dibangun dari kecilnya. Tapi tahu tidak, di Jepang itu sekarang kehilangan generasi. Gak ada apa, jarang anak muda yang mau berumah tangga. Masing-masing hidupnya ingin sendiri. Laki-laki lebih memilih hidup sendiri karena tidak mau ribet mengurus anak orang lain. Untuk memenuhi kebutuhan seksualnya, dia lebih mengambil resiko membeli boneka cantiknya daripada menikahi perempuan. Makanya boneka cantik di sana lebih laku. Karena mereka tidak mau hidup ribet. Generasi instan. Generasi yang tidak mau ribet dalam hidupnya. Terus, karakter ini bisa dibangun oleh keadaan. Contoh. Generasi hebat itu lahir dari orang tua yang dalam keadaan ekonominya sulit. Orang-orang yang hari ini sukses, rata-rata mereka orang tuanya dalam keadaan sulit. Rata-rata mereka dulu ketika kuliahnya harus berjuang mengkuliahi diri sendiri, membiayai diri sendiri. Rata-rata yang hari ini sukses adalah mereka yang tumbuh kembang di usia dewasanya, di usia anak-anaknya penuh dengan tantangan. Maka karakter bisa dibangun oleh keadaan dan lingkungan. Karakter kuat, karakter hebat, karakter disiplin, itu bisa diciptakan oleh lingkungan. Anak-anak ABRI cenderung keras karena didikannya keras. Anak-anak guru cenderung disiplin karena didikannya disiplin. Anak-anak yang memang diciptakan dalam lingkungan karakter baik, dia bisa punya karakter. Yang kedua, etika. Etika dibentuk oleh ilmu pengetahuan. Semakin tinggi ilmu pengetahuan seseorang, maka semakin tinggi etikanya. Tapi etika ini lebih cenderung kepada kecerdasan emosional. Maka etika ini dibangun di perusahaan-perusahaan besar, pelayan-pelayan publik. Seperti misalnya etika ini dilatih kepada pramugari, pramuniaga, calon-calon pimpinan eksekutif, orang-orang yang akan membawahi sebuah perusahaan, dilatih, body language-nya dilatih, ucapannya dilatih, public speaking-nya diolah sedemikian rupa, karena dia akan menghadapi banyak orang. Etikanya dibangun, sampai memegang gelas saja ada etikanya, makan saja ada etikanya, menguap saja ada etikanya. Saya nggak tahu kalau ngorok ada nggak etikanya. Karena rata-rata kalau ngorok nggak sadar ya, gitu.
Pada saat orang tertidur, sepenuhnya kita tidak punya kontrol apa-apa terhadap hidup kita. Semuanya ada dalam pengaruh Allah. Makanya ahli fikih mengatakan, jika seseorang mimpi ketemu orang dalam tidurnya, maka mimpinya itu netral. Saya ketemu dengan teman-teman di waktu sadar, saya sudah menyiapkan diri. Ini pasti kita akan bertemu dengan guru-guru yang hebat, teman-teman yang hebat, pengetahuan yang luas, sehingga bahasa tubuh saya refleks harus menghargai. Ada kecenderungan diintervensi oleh pengetahuan yang saya miliki. Tapi ketika ketemu dalam mimpi, itu netral, tidak ada pengaruh apa-apa. Makanya kalau mimpi, misalnya istikharah terus mimpi, itu asli petunjuk. Dulu kita pernah bahas ciri-ciri petunjuk dari Allah hasil dari istikharah ya. Tidurnya dalam keadaan suci, setelah melakukan sholat istikharah, terus sebelum istikharah kita tidak mengintervensi pilihan. Misalnya begini, ya Allah, ada calon suami yang datang ke rumah tiga. Yang satu soleh, ganteng, tapi masih nganggur. Yang satu sudah bekerja, tapi brengsek. Yang ketiga sudah bekerja, dia baik, tapi dia punya istri. Mana yang harus dipilih, ya Allah, kalau bisa yang ini. Nah, itu bukan istikharah. Itu maksa Allah. Ya. Jadi ada kecenderungan. Hilangkan dulu kecenderungannya. Zero mind process dulu. Dikosongkan dulu pikirannya. Tidak ada pilihan-pilihan. Serahkan kepada Allah. Nah, setelah itu, datang melalui mimpi. Kalau tidak mimpi, datang firasat. Kalau tidak firasat, jalan hidup lebih dipermudah. Tiba-tiba dipermudah aja. Itu petunjuk. Ustaz, setelah istikharah saya kok malah mimpi jalan-jalan ke kebun binatang, ketemu uang, ketemu monyet. Apakah jodoh saya monyet? Oh, bukan. Itu enggak ada pengaruhnya itu. Nah, itu. Jadi tetap pengaruh petunjuk itu sangat dipengaruhi oleh pikiran kita. Nah, kembali lagi kepada tadi, etika dibangun. Maka etika ini dibangun oleh para perusahaan-perusahaan besar. Jangan heran kalau teman-teman jalan-jalan ke mall, walaupun tidak niat belanja, mereka pramuniaga itu akan nyambut kita dengan ramah tamah. Assalamualaikum, Bapak Ibu, ada yang bisa saya bantu? Mereka selalu memikirkan kita itu adalah raja. Padahal mereka juga tahu kita tekere, gitu ya. Tapi tetap aja, ada yang bisa saya bantu? Boleh, mana yang mau dicari, kan begitu. Naik misalnya ke pesawat, pramugari itu dengan ramahnya, dengan senyumnya. Boleh saya bantu Bapak lihat nomor seatnya nomor berapa? Bagus sekali. Bahkan saat kita nelpon tidak ada pulsanya pun mereka minta maaf sama kita. Maaf, pulsa Anda tidak cukup. Bukan kita yang minta maaf. Mereka. Di layar ATM kita mau mengambil uang dan tidak ada uangnya. Mereka yang minta maaf sama kita. Maaf, pulsa Anda tidak cukup. Kan begitu ya? Ini pengembangan etika namanya. Makanya di sebuah lembaga-lembaga pendidikan dilatih bagaimana memperlakukan customer seperti raja. Bagaimana hubungan emosional, bagaimana karyawan itu dilatih untuk selalu tersenyum. Bagaimana mereka memperlakukan kita baik? Kenapa? Karena etika membangun kepercayaan. Etika membangun mental percaya diri. Sehingga mereka mengembangkan etika ini sedemikian rupa. Tapi maaf, tujuan mereka membangun etikanya untuk dunia. Untuk kesuksesan. Pernah lihat logo sebuah sepatu namanya Nike? Tulisan Nike, kan gini? Bukan Nike Ardila ya. Nike itu tahu logonya seperti apa? Itu logo itu adalah gambar senyum pemilik dari perusahaan itu. Sedang tersenyum, semeringah karena dia sudah ekspansi ke seluruh negeri sudah berskala internasional. Ketika tersenyum itu, momen itu diambil oleh seorang wartawan. Lalu dia merubah logonya dengan senyum ownernya. Maka ada istilah senyum, sapa, salam. Ketika ada anak-anak, siswa kita, ada satu guru yang disiapkan, halo, selamat pagi.
di bro mereka. Ini adalah etika yang dibangun. Terus bagaimana akhlak? Akhlak itu dibangun bukan oleh lingkungan, bukan oleh ilmu pengetahuan, tapi oleh kesadaran. Maka kita punya manajemen tiga hal yang harus diperhatikan untuk membangun etika yang baik. Pertama adalah kendalikan pikiran, kedua kendalikan perasaan, yang ketiga kesadaran. Bagaimana pikiran itu ikut mengontrol tubuh kita, teman-teman? Kinerja pikiran mengontrol tubuh kita. Pada saat kita keluar dari tempat ini, ada rekan kita yang tersenyum. Maka sepersekian detik tubuh kita, wajah kita akan membalas senyuman itu otomatis. Pernah enggak ada orang yang senyum jam 8 dibalas jam 2? Enggak pernah kan? Bapak kenapa senyum-senyum? Oh iya, tadi ada yang senyum jam 8. Ini ada masalah kan? Kinerja otak itu spontan. Maka ketika kepala kita gatel, tangan ini tanpa ada suara, tanpa ada aksara bergerak. Ketika kaki kita tersandung, maka yang mengucapkan kalimat aduh ini mulut. Tidak ada perintah, tidak ada apa-apa. Tapi ini yang namanya kekuatan organ tubuh yang ada di kepala bernama pikiran. Jadi otomatis sekali. Makanya kontrol pikiran akan membuat tubuh kita terkontrol. Ucapan terkontrol. Pikiran terkontrol, mata pun demikian, hati juga demikian. Maka bagaimana tugas kita ada memanage pikiran sedemikian rupa. Dikenal dengan bahasa positive thinking. Teman-teman, 7 tahun yang lalu saya punya pengalaman pribadi yang kurang baik. Hampir setiap 6 bulan sekali saya sakit. Sakitnya sakit tipes. Tipes itu kan kalau siang sehat, malam menggigil, panas. Dan kadang-kadang kalau nengok itu, Ustaz kenapa? Sakit Bu, sakit Pak. Sakitnya sakit apa? Tipes, oh kurang makan. Kan ngerakeun ya, kayak yang gak punya beras wae kan. Oh Ustaz kurang istirahat. Sampai lingkungan saya itu di sekitar masjid, kalau 2-3 hari berturut-turut saya tidak masuk ke masjid, tidak ada di masjid, mereka datang ke rumah. Biasanya kalau nengok orang yang sakit itu bawa roti, bawa buah-buahan. Mereka enggak. Bawa apa coba? Rebusan cacing. Tahu tidak? Rebusan cacing. Ada yang dicampur dengan gula aren, dicampur dengan jeruk nipis, dicampur dengan jahe. Kenapa? Karena memang tipes itu sangat efektif oleh cacing. Nanti ada yang nanya segi hukum fikihnya gimana Ustaz kalau minum cacing, rebusan cacing. Itu namanya rukhsah, boleh. Kalau niatnya untuk obat. Kalau niatnya konsumsi harian tidak boleh. Supaya kuat saya minum cacing terus, tidak boleh. Karena itu nanti tidak berperi kecacingan ya. Itu saking seringnya Pak. Saking seringnya saya sakit rutin. 6 bulan sekali sakit, 6 bulan sekali sakit. Jadi mereka tuh udah tahu kalau saya sakit pasti tipes. Bawa obat. Suatu hari saya sudah jenuh dengan sakit yang berulang. Kok gak keren ya pengalaman sakitnya cuma satu aja gitu. Kalau orang lain makan ada penyakit gigi, dapat ilmu penyakit gigi. Ada sakit kepala, dapat ilmu kan gitu. Ini mah bertahun-tahun pengalamannya cuma tipes aja. Bukan tidak mau penyakit yang lain, bukan. Tapi kok ada masalah ini kayaknya. Kalau alasannya bakteri, kenapa itu terulang, berulang-ulang, berulang-ulang, berulang-ulang. Suatu hari, saya tertarik dengan sebuah buku yang berjudul dengan ada dua bukunya. Pertama adalah Al-Quran The Healing Book. Yang kedua adalah Al-Quran juga, tapi dia keajaiban Al-Quran kalau tidak salah. Tapi yang paling menarik itu adalah Al-Quran The Healing Book. Dengan sebuah buku kecil, bukan buku cetakan tapi buku fotokopian, itu tulisan di sampulnya
NLP, Neo Linguistic Program. Mungkin pernah ada yang tahu ya. Tapi yang menarik itu Al-Quran The Healing Book. Saya baca di Al-Quran The Healing Book itu ternyata Al-Quran sebagai buku pengobatan. Karena kan saya sakit-sakitan. Ditemukanlah bahwa pikiran itu kalau tidak dikelola dengan baik bisa menimbulkan penyakit. Penyakit yang ditimbulkan seputar panas, gelisah, tidak bisa tidur atau disebut insomnia. Insomnia itu tidak bisa tidur. Kalau kita tidak bisa bangun, ya susah bangun gitu ya. Nah, nggak tahu kalau susah bangun itu penyakitnya apa ya? Keblung. Nggak ada obat kalau itu. Udah gitu dibaca, oh jangan-jangan sakit saya gara-gara pikiran. Saya analisa, pikiran apa yang membuat saya sakit, mengundang sakit dan sebagainya. Akhirnya ditemukanlah satu kesimpulan. Setiap menjelang gajian para guru dan para ustadz, saya suka mikirin gaji. Uang belum ada, waktu gajian tinggal seminggu lagi, stres. Nanya ke bagian keuangan, uang sudah ada, baru setengahnya, stres, sulit tidur. Bagian dapur datang ke rumah, nggak ada beras untuk besok, stres lagi. Pokoknya setiap yang menyangkut kebutuhan pondok, saya pikirkan berlarut-larut, dan itu berdampak kepada pikiran yang kurang sehat. Ini gimana ya? Guru sudah ngajar di sini, gajinya telat. Wah, pokoknya dipikirin aja. Persis seperti seorang istri yang ketika suaminya mau pensiun, 5 tahun lagi sudah dicicil dari sekarang. Ini gimana kalau pensiun? Padahal yang bisa dicicil itu cuma hutang. Kalau stres nggak bisa dicicil. Betul tidak? Nanti kalau sudah asli benar-benar pensiun, selesai nggak stresnya? Enggak. Jadi sayang kan, udah dicicil nggak lunas-lunas lagi. Itu yang terjadi. Jadi pikiran saya itu selalu, kalau deket gajian, uang belum ada, mikir. Gadean apa nih? Pinjam ke siapa nih? Selalu mikir begitu. Kenapa? Beratnya tanggung jawab membuat saya harus cari uang tiap bulan. Kan tahu sendiri di Ridwan itu memang free gitu ya. Non profit, tidak profitable memang. Akhirnya pusing tiap bulan. Jadi itu pusing tiap bulan rutin gitu. Oh, ini mungkin penyebabnya. Akhirnya mulailah mengikuti alur dari buku itu. Udah, bukankah kita punya pengalaman tidak punya uang sering sekali, tapi buktinya kita sudah bisa menyelesaikan. Kita pernah punya uang untuk biaya sekolah, tidak ada uangnya, tapi ternyata bisa dilewati. Kita pernah banyak masalah dengan suami, dengan istri, dengan anak, saudara, tetangga, siapa saja. Ternyata pernah dilalui dan kita masih ada, masih eksis. Berapa kali kita punya masalah, buktinya kita bisa menyelesaikan. Akhirnya ketika ada pikiran khawatir itu, jadi saya begini. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah, meskipun beban saya berat, saya ikhlas, saya ridho, saya pasrah, dan saya serahkan seluruhnya ini kepada-Mu, ya Allah. Menjelang tidur, saya titipkan semua urusan itu semuanya kepada Allah. Bangun tidur, saya bikin sebuah program otak berupa pikiran-pikiran positif seperti begini. Pagi setelah baca, sebelum wudhu dan sebelum beraktivitas ibadah. Begitu bangun, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Terima kasih hari ini hidup saya bahagia. Hidup tercukupi, semua kebutuhan tercukupi, semua masalah terselesaikan. Semua keadaan bisa diselesaikan dengan baik. Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Hari ini saya mampu, hari ini saya kuat, hari ini saya bisa mencukupi. Udah, begitu, ambil air wudhu, selesai. Awalnya kayak orang gila gitu. Pagi-pagi udah ngomong sendiri. Pagi-pagi udah melihat ke kaca. Udah jelas jelek di kaca, ya masih ngaca juga kan. Terus, lama-kelamaan ternyata kebiasaan menyerahkan urusan ke Allah itu jadi ringan. Ketika kepikiran masih kurang sekian puluh juta misalnya, serahkan ke Allah. Ya Allah,
guru itu engkau takdirkan berada di tempat ini atas kehendakmu. Yang mencukupkan rezeki mereka juga engkau. Hanya kami menjadi jalan saja. Cukupkan pada waktunya ya Allah. Jadi ngomong sendiri. Mulai itu. Mulai berkurang tegangnya. Alhamdulillah sudah hampir 7 tahun sakit itu tidak ada lagi. Jadi jarang sakit tipes ya, maaf. Kalau sakit gigi mah itu mah wajar karena masih punya gigi kan? Iya. Kalau masih punya gigi berarti resiko sakit gigi. Nah, setelah itu akhirnya saya berkesimpulan bahwa pikiran itu harus di-manage. Pikiran itu harus diatur. Pikiran itu harus disetting. Bagaimana cara men-settingnya? Pagi-pagi. Pagi-pagi kita jangan ada dan biarkan segala sesuatu yang bikin ruwet itu menghinggapi dan dibiarkan berada di pikiran kita. Makanya teman-teman, kenapa subuh itu mendapatkan keberkahan dari Allah? Karena pikiran kita lagi kosong. Belum terisi apa-apa. Pernah gak teman-teman lupa jumlah rakaat sholat subuh? Ya pernah. Karena memang masih korup, masih murni. Orang menghafal pagi-pagi lebih cepat hafalnya dibandingkan menghafal siang-siang. Pagi setelah sholat subuh menghafal 1 ayat, 2 ayat, 3 ayat. Itu lebih, kenapa? Lebih mudah tersimpan di pikiran kita. Karena masih kosong. Makanya Rasulullah pernah berdoa begini, ya Allah berkahi umatku di waktu pagi, berkahi umatku di waktu pagi. Maka pagi itu adalah sebuah program untuk menyelaraskan pikiran dan keadaan. Hari ini insya Allah saya mampu tidak marah. Hari ini insya Allah saya mampu untuk tidak kecewa. Hari ini insya Allah saya mampu untuk bahagia. Hari ini insya Allah saya tidak terpancing emosi saya. Jadi kita itu sangat menentukan pikiran kita. Makanya teman-teman begini ya. Keluar dari tempat ini tiba-tiba ada orang yang maaf. Mencaci maki misalnya. Kamu jelek, bodoh, miskin, goreng patut, hidung, hirup deh. Misalnya kan gitu. Kita cuma dua pilihan. Pertama, kecewa. Atau kedua, tenang. Kalau kita milih kecewa, kita akan dikasih tanda nih orang. Sakit hati, kecewa, marah, dendam. Efeknya apa? Efeknya setiap ketemu dengan orang ini, kita akan marah. Kecewa. Bukan hanya orang ini saja. Ketemu dengan suaminya, dendam. Bukan hanya ketemu dengan suaminya, lihat motornya, pusing. Anaknya, suaminya, istrinya, motornya, mobilnya, apa saja yang membuat ada kaitan dengan orang ini. Teringat dengan kata-kata dia yang menyakitkan. Jadi kita tersiksa kan? Tapi ketika memilih tenang, kamu bodoh, tenang. Kita memilih tenang. Ih, kamu baru tahu ya saya bodoh. Padahal udah lama kan. Ih, dia mah baru tahu saya bodoh. Teman-teman, ucapan orang lain itu tidak akan pernah mempengaruhi takdir kita. Rezeki kita pun tidak berkurang dengan ucapan orang lain. Nasib kita pun tidak ditentukan oleh penilaian orang lain. Lalu kenapa kita membiarkan pikiran kita kecewa, sakit, gara-gara kebencian dan ucapan orang lain? Kita mau memilih mana? Mau memilih tenang, pikiran kita sehat, atau memilih kecewa? Dan kalau kita memilih kecewa, yakinlah seminggu, dua minggu, sebulan, dua bulan tidak akan sembuh. Setiap kali ketemu dengan orang ini, kita akan tersuat-suat. Apa sih tersuat-suat ini? Tersuat-suat. Apa sih bahasa Indonesianya kesuat-suat? Terbayang-bayang ucapan dia. Berarti pada saat kita bertemu, maka saat itu kita bisa memilih. Menutup kata-kata itu dan kita bersikap tenang, atau membiarkan pikiran kita dimasuki oleh kata-kata itu dan kita memilih setiap ketemu dengan orang itu, hati kita gondok. Dan itu lama.
Maka saya kadang-kadang kalau lihat ada anak-anak gitu ya, berontak gitu ya. Kan kalau minta jajan misalnya, ayah minta jajan, tuh minta ke mama, ayah mah koret. Saya milih marah atau milih tenang? Kalau milih marah, udah jelas kita yang cari nafkah disebut koret, kan sakit hati ya. Tapi kalau memilih begitu, kita akan tidak stabil emosi kita, apa pikiran kita. Maka teman-teman sekalian, pagi-pagi itu ayo setting, hari ini saya bahagia, hari ini saya menyenangkan, hari ini apapun yang terjadi saya akan ikuti, saya akan jalani dengan kebaikan, hadapi, hayati, nikmati. Dan ini kalau tidak direncanakan sulit. Setting pikiran kita di setiap pagi. Makanya kenapa para ulama menyarankan kepada kita berpikir sejenak saja. Tafakkuru sa'atan khairu min albi ibadatin. Berpikir satu jam lebih bagus daripada ibadah 1000 tahun. Berpikir seperti apa? Berpikir yang mendekatkan diri kepada Allah, yang membuat pikiran kita menjadi sehat. Maka ada sebuah proses namanya zero mind proses, mengosongkan pikiran kita dari hal-hal yang negatif. Pagi-pagi itu kita kosongkan pikirannya. Karena memang baru bangun tidur itu kita refresh. Makanya kenapa? Doa tidur dan bangun tidur seputar kematian kan? Bismika Allahumma ahya wa bismika. Bangunnya apa? Alhamdulillahilladzi ahyana. Mati juga kan? Karena pada saat tidur itu kita istirahat total. Mata tidak melihat, telinga tidak mendengar, tubuh tidak bereaksi, apa-apa tidak bekerja. Cuma satu yang berfungsi. Detak jantung dan keluar masuknya nafas. Selebihnya, oh. Selebihnya tidak bekerja. Makanya kalau ada suami yang ngomong, mah kalau tidur tuh jangan mendengkur, berantem itu. Enggak mendengkur kan gitu. Karena tidak sadar. Segala sesuatu yang dilakukan dalam tidur, dia tidak sadar. Makanya pantas doa yang paling banyak dihafal oleh manusia cuma dua. Doa makan dan doa tidur. Pasti hafal itu semuanya ya. Baik teman-teman. Jadi manage pikiran, setting pikiran supaya kita betul-betul mengontrol. Orang kalau sudah berada di level pikirannya tidak mudah negatif, tidak curiga, tidak suudon, tidak mudah negatif kepada orang lain, itu sudah berada di level tadi zero mind process, mengosongkan, menolkan sebuah proses mengosongkan pikirannya. Dan itu, maaf, akan lebih menyenangkan. Akan lebih banyak inspirasi yang bisa kita dapat. Banyak ilmu yang bisa kita serap. Banyak pengalaman yang bisa menjadi inspirasi bagi kita. Pikiran kita menjadi lebih sehat. Dan ini berefek kepada tutur kata, perbuatan, dan bahasa tubuh kita. Ingat? Bahasa tubuh walaupun dia baik atau buruk dikontrol oleh pikirannya. Kan ada orang yang bermuka lemah lembut, bermuka manis, tapi bahasa tubuhnya menyakitkan. Ada ya enggak yang begitu? Wajahnya manis, tutur katanya lembut, tapi bahasa tubuhnya tidak menyenangkan. Maka pikiran akan mengontrol kita, ucapan kita, perbuatan kita, dan bahasa tubuh kita. Yang kedua, kontrol perasaan. Sumbernya terletak pada hati. Maka kalau perasaan kita mengenalnya dengan positive feeling. Ya, pikiran sudah dipositifkan nih pagi-pagi. Makanya kalau yang lain mah ada belajar, maaf, yoga gitu ya. Yoga teh apa sih? Olahraga yoga, terus ada lagi semacam meditasi, kontemplasi. Kalau kita mah bukan yoga, bukan meditasi, bukan kontemplasi. Kita mah adalah tafakur. Apa itu tafakur? Tafakur itu merenung seperti yang dilakukan oleh baginda Rasulullah di Gua Hiro. Disebut dengan tahanus.
Pernah baca sejarah Rasulullah bertahanus di Gua Hiro? Tahanus itu menyepi diri jauh dari hiruk pikuk kehidupan, lalu dia memikirkan sesuatu yang baik untuk dirinya. Maka sempatkan setiap pagi itu walaupun hanya beberapa menit untuk merecovery pikiran kita. Jika ada sisa-sisa sampah pikiran berupa keburukan dalam pikiran kita akibat kemarin, maka hilangkan. Gitu ya. Jadi contoh misalnya pagi-pagi itu bangun, duduk menghadap kiblat, terus ucapkan dalam hati kita, ya Allah hari ini saya bahagia, hari ini aktivitas saya menyenangkan, hari ini seluruh program yang saya rencanakan tercapai. Ngomong sendiri aja, saya awalnya disebut gila sama istri, ya tiap pagi ngomong sendiri, gitu ya. Tapi akhirnya istri juga jadi ikut-ikutan ngomong sendiri pagi-pagi itu ya. karena mungkin kalau sudah dirasakan manfaatnya, mungkin ngomong sendiri itu bukan ngomong sendiri ke Allah gitu ya, duduk bertafakur merecovery pikiran yang memang sudah terganggu dengan aktivitas kemarin. Nah berikutnya teman-teman sekalian tadi ya, kendalikan perasaan. Perasaan itu seperti apa nih? Seperti maaf, sakit hati, iri, dengki. Teman-teman, supaya kita hilang penyakit itu, konsepnya sederhana. Allah menciptakan takdir manusia berbeda-beda. Kalau kita iri dengan rezeki seseorang, padahal kerjanya sama, gajinya sama, tapi gajinya beda, ingat, takdir manusia itu beda-beda. Jangankan satu lembaga, jangankan satu perusahaan, jangankan satu departemen, satu kandung ibu atau satu ibu saja, nasib manusia itu beda-beda. Padahal kalau ada seorang ibu yang anaknya 5, anaknya 6, dia didoakan dengan cara yang sama, dicintai dengan cara yang sama, dididik dengan cara yang sama, dibiayai sekolahnya dengan orang tua yang sama, tapi lihat takdir mereka beda-beda. Apakah gara-gara kita iri kepada rezeki orang lain itu akan merubah takdir kita? Tidak. Yang ada kita makin enak. Kenapa ya? Saya enggak bodoh-bodoh amat. Dia biasa pendidikannya, tapi karirnya lebih sukses. Karena takdirnya beda. Di umur 22 tahun, saya pernah ke daerah Jambi, Sumatera ya. Ikut orang tua ke daerah transmigrasi. Tahu transmigrasi? Zaman Pak Harto itu dulu ya. Jadi di daerah, di pulau padat, penduduknya dipindahkan ke pulau yang memang masih luas tanahnya. Itu setiap keluarga transmigrasi itu, satu, dikasih rumah plus dengan kebunnya 500 meter hingga 1000 meter persegi tanah. Yang kedua, dikasih 2 hektar kebun sawit. Jadi kebun sawit 2 hektar, rumah dan kebun di belakang rumahnya itu rata-rata 1000 meter. Itu semuanya dikasih. Pupuk dari koperasi, makan dari koperasi, semuanya dibiayai oleh pemerintah. Ada setiap unitnya itu lebih dari 100 keluarga. 10 tahun kemudian, mereka yang dimodali dengan modal yang sama, tanah yang sama, manajemen yang sama, sawit yang sama, takdir dan nasibnya beda-beda. Ada yang berkembang menjadi pengusaha sawit, bertambah kebunnya, ada yang tetap seperti begitu. Jadi yang membuat hidup kita saat ini bukan karena, maaf, kecerdasan, gaji, kepintaran, relasi, kedekatan, bukan. Tapi karena ketetapan Allah. Semakin kita menerima takdir dari Allah, maka hati ini tidak mudah kecewa, tidak mudah iri, tidak mudah dengki dengan apa yang terjadi kepada orang lain. Maka bersihkan hati kita. Nah, cara membersihkan hatinya adalah sering-seringlah berzikir. Makanya kenapa di sini kita ada doa apa ya? Pagi dan petang ya? Zikir pagi, zikir petang. Tapi jangan lupa, zikir pagi dan petang itu juga hayati maknanya. Ingat, hati yang sering berzikir kepada Allah
berpotensi memiliki ketenangan. Jadi rumusnya sederhana, makin gelisah makin kurang zikir. Makin tenang makin banyak zikirnya. Maka zikir ini, ketenangan kita ini menjadi indikator. Oh, kalau saya gelisah kurang zikir. Kenapa? Nutrisi hati yang paling efektif adalah zikrullah. Makanya Allah pernah menyampaikan dalam Al-Qur'an begini, ya ayyuhalladzina amanu zkuru zikran katsiran la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, zikirlah dengan zikir yang banyak agar kalian bahagia. Makanya dalam sehari semalam kita diwajibkan sholat. Itu intisari daripada sholat itu supaya kita mengingat Allah. Makanya disebut mengingat Allah itu adalah apa? Ketika kita mau mengingat Allah lebih banyak, maka tenangnya lebih banyak. Bayangkan kalau pikiran sudah baik, hatinya sudah tenang, maka akan disambut oleh tubuh yang lebih efektif. Bawaannya lebih terstruktur. Dia akan menjadi bijak ketika pikirannya baik, hatinya baik, maka dia akan muncul menjadi sosok orang yang bijaksana. Bijaksana itu seperti apa? Orang yang bijak akan mikir dulu sebelum ngomong. Sementara yang tidak bijak ngomong dulu lalu mikir. Kebanyakan kita mikir dulu atau ngomong? Mikir dulu, kalau saya ngomong begini kira-kira merendahkan tidak? Kira-kira menyinggung tidak? Kira-kira misalnya menyakiti tidak? Makanya ini rata-rata yang ngomongnya mikir dulu itu tertata, rapi, bijak. Ada tiga yang digunakan oleh orang-orang yang bijaksana atau orang yang dewasa itu. Pertama dia peka. Yang kedua peduli. Peka itu dia mau ngomong tapi yang diomongkannya itu dia pikirkan dulu. Kira-kira kalau ngomong ini menyinggung tidak? Kira-kira kalau berbicara ini merendahkan tidak? Jadi dia itu sangat berhati-hati dalam berbicara. Kenapa? Dihasilkan dari hati yang tenang, pikiran yang baik. Maka kita akan menemukan ada orang yang usianya masih muda tapi sudah bijaksana. Ada orang yang masih muda tapi dia sudah menjaga diri untuk tidak menjatuhkan ucapannya, hanya sekedar kecewa. Hanya sekedar mengungkapkan isi hati yang tidak suka dan sebagainya. Ada orang yang sangat bijak sekali. Jadi disebut dewasa ya. Dewasa kan tidak berkaitan dengan usia. Kalau usia setiap orang, kalau tua setiap orang pasti bakal menua. Tapi kalau untuk dewasa belum tentu. Kalau dewasa dia akan belajar bagaimana dia melakukan orang lain seperti dirinya ingin diperlakukan oleh orang lain. Contoh misalnya, saya suka bilang ke istri, mah jangan marah ke anak teh. Aduh dah, pika keheleun kan gitu. Begini aja, mama kalau dimarahin sama ayah suka enggak? Enggak suka. Begitupun anak kita. Anak kita itu walaupun salah tetap tidak suka dimarahin. Terus gimana atuh dah anaknya pika sebeleun? Mah, kita juga di usia anak-anaknya sama pika sebeleun, cuma enggak ngomongnya orang tua kita kan gitu. Sama dah orang tua kita kayak kesel ke kita teh. Cuma enggak ngomong aja. Jadi ternyata belajar untuk kalau kita tidak suka dimarahin, maka anak kita juga tidak suka dimarahin. Tahan aja. Tapi nanti saya kalau tidak diungkapkan nanti malah jadi pusing. Emang ada gitu kalau orang marah tidak diungkapkan terus jadi pusing, ada ya? Kalau perempuan biasanya kalau tidak diungkapkan itu bisa terobati kalau makan bakso gitu. Udah enggak bakso lah kan gitu ya. Gitu. Tapi teman-teman sekalian, ini kalau dilatih terus-menerus, insya Allah akan muncul kebaikan. Baik, yang terakhir, ini karena waktu kita sudah habis. Yang terakhir adalah kendalikan kesadaran. Kenapa kesadaran ini penting, teman-teman? Kalau kita harus bersabar, karena ingin ditilai bijaksana, itu hati kita akan capek. Kalau kita bertutur kata, hanya ingin dikatakan bijaksana, itu kita akan capek. Lalu apa yang membuat amalan kita menjadi tulus, ikhlas, enak, nyenangin, bahagia? Ketika kita punya kesadaran,
karena sabar ini perintah Allah. Dianggap tidak dianggap, dipercaya tidak dipercaya, itu urusan mereka. Urusan saya, sabar perintah Allah. Kenapa Bapak tidak marah? Saya supaya kelihatan berbijaksana. Karena orang marah, maaf. Teman-teman, kalau marah kita keseringan, marah kita nggak berkualitas. Contoh, ibunya sering marah ke anaknya. Karena keseringan marah, anak itu nggak takut dengan marahnya. Tapi kalau marahnya setahun sekali, wah itu berani. Bagus itu, kalau marahnya setahun sekali. Cenderung orang yang jarang marah itu lebih ditakuti marahnya daripada yang tidak marah. Jadi kalau kita menahan marah karena jaim, karena ingin dianggap berwibawa, karena dianggap mampu mengendalikan diri, itu capek. Tapi kalau menahan marahnya karena motivasinya perintah Allah, perintah Rasulullah, la tabdob. Pernah enggak kita mendengar kisah Nabi tentang hijrahnya ke Thaif? Hijrah pertama ya. Tahu tidak alasan Rasulullah ke Thaif apa? Mendapatkan ancaman pembunuhan, pengusiran, embargo ekonomi, persekusi. Lalu karena Rasulullah punya saudara dari ayahnya, Sayyid Abdullah berada di Thaif, kan Rasulullah itu kakek salah satu saudaranya di Abwa di Thaif. Udahlah, hijrah aja ke Thaif. Thaif itu kota terdekat dari kota Mekah. Kurang lebih jaraknya 75 km. Mudah-mudahan teman-teman di sini nanti kalau umroh bisa ke Thaif ya. Di Thaif itu yang paling di seputar Mekah itu paling dingin tempatnya, pegunungan. Penghasil sayuran dan buah-buahan terbaik di kota Mekah. Ketika hijrah ke Thaif, Rasulullah Masya Allah. Di TikTok saya pernah ada video TikTok yang mengangkat tema jalur Rasulullah di pegunungan Thaif yang sangat terjal itu. Silakan dikunjungi.